بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Цул тӀаьхьа шайхо шен жайна дуьххьара дӀадоладеш, хьахдеш дерг хӀун ду? Ал-масаилул арбаъ. Дуьххьара хӀокху жайна чохь цо хьахдеш дерг ду хьуна ал-масаилул арбаъ. Диъ хаттар ду уьш, диъ хӀума ду уьш. И хӀун диъ хӀума ду, иншааллаху таӀала, хӀинца вай билгалдийр ду уьш. И биъ болх бу иза. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, дӀадоладо цо шен жайна. اعلم رحمك الله. Хаийла хьуна, боху цо, довзийла хьуна, АллахӀ къинхетам бойла хьох. أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Вайна тӀехь, массо а бусалба стагана тӀехь важиб ду, боху цо, Ӏамадан أربع مسائل. تعلم أربع مسائل. Диъ, хӀара диъ хӀума Ӏамадан. ХӀара диъ масъалат Ӏамадар важиб ду вайна тӀехь. Дуьххьара дерг хӀун ду? الأولى. Дуьххьара дерг ду хьуна العلم. Ӏилма Ӏамадар массарна тӀехь важиб ду хьуна. ХӀара муьлха Ӏилма ду? ХӀара важиб долуш долу Ӏилма ду хӀара, ца хиъча ца долуш долу, массо а бусалба стагана, зудчунна хаа дезаш долу. И Ӏилма хӀун бохург ду иза? Муьлха Ӏилма ду иза? Ӏилман маьӀна хӀун ду и? وهو معرفة الله, боху цо. И Ӏилма хӀун Ӏилма ду иза, ахь Ӏамадан дезаш важиб долу Ӏилма? وهو معرفة الله, АллахӀ вовзар, АллахӀ вовзар Ӏилма, ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم, иштта АллахӀан элча, пайхамар хьуна вовзар, ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Иштта хӀара ислам дин хьуна довзар шен далилашца, Къуръанера, суннатера далилца довза дезаш ду хьуна хӀара дин. И кхо хӀума чу доьду, Ӏилма бохуш долу дашна чу доьдуш ду и кхо хӀума довзар, массо а дегӀан тӀехь важиб ду хьуна, боху цо. Цул тӀаьхьа الثانية, шолгӀа долу хӀума хӀун ду вайна тӀехь долуш, важиб долуш долу? العمل به. ШолгӀа болх хӀун бу? Ахь Ӏамал яр ду-кх оцу Ӏилманца. Хьуна довзанчул тӀаьхьа Ӏамал ян езаш ю-кх. ХӀокху дешнашна маьӀна хьадоккхур ду вай. И хӀун бохург ду? Цуьнан чулацам, цуьнан шархь шайх ХӀайтам Сархьано боху, хӀокху дешнашна маьӀна доккхуш. سبب ابتداء المصنف المتن بالبسملة. Шайхано хӀара шен жайна дӀадоладар басмалаца, بسم الله الرحمن الرحيم аларца, цо и дӀадолор бахьана хӀун ду? Дуьххьара дерг хӀун ду, боху цо? اقتداء بكتاب الله وبالأنبياء عليهم السلام. Дуьххьара бахьана хӀун ду иза? АллахӀан китабан тӀаьхьа волуш, АллахӀан китаб хӀун ду? И Къуръан ду-кх иза. Вайна ма-хаъара, ахь Къуръан хьаделча, дуьххьара вайна гуш дерг хӀун ду? АллахӀо шен сураш, шен аяташ дӀадоло-кх басмалаца, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. Иштта цунна тӀаьхьа волуш, АллахӀо шен китаба иштта дӀадолийна дела, и цхьа хӀума ду хьуна, وبالأنبياء عليهم السلام, иштта пайхамаршна тӀаьхьа волуш, церан суннатана тӀаьхьа волуш деш хӀума ду хьуна иза. Пайхамарша вайна ма-хаъара шайша кехат язъеш, шайна кехат дохьуьйтучу хенахь, керста болу, хила болуш волу оцу паччахьашка шайн, керста паччахьашка шайн кехат дазош хенахь, дохьуьйтучу хенахь, цара долош хилла шайн кехат بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. Вайна ма-хаъара, пайхамарса, صلى الله عليه وسلم, Фарис олуш йолу пачхьалкх, церан паччахьан кехат дохьуьйтучу хенахь, иштта Рум олуш йолу, Римский импери ю-кх иза, цаьрга кехат дохьуьйтучу хенахь, церан паччахьега بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, дӀадолийна цо. Иштта шайхано шен жайна а долийна بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. ШолгӀа бахьана ду تأسيا بمن قبله من العلماء والسلف الذين كانت من عادتهم بدء تصانيفهم بالبسملة. Иштта тӀаьхьа волуш шел хьалха дӀабахана болу Ӏеламнаха, салафаш хила болу, цу Ӏеламнаха церан ларшна, церан некъана тӀаьхьа волуш, церан Ӏадатана тӀаьхьа волуш деш хӀума ду хьуна хӀара. Шайхо иштта шен жайна цундела басмалаца долийна хьуна. Иштта дӀабахана болу вай Ӏеламнах, имамаш, цара иштта дӀадолош хилла хьуна шайн жайнаш. КхоалгӀа бахьана хӀун ду? من باب التبرك بسم الله الكريم. АллахӀан сийлахь еза йолуш йолу цӀерашца беркат а лохуш деш хӀума а дуьйна, кхоалгӀа долу бахьана. بسم الله الرحمن الرحيم аьлча, и бохург ду, АллахӀан мел йолуш йолу, хаза хир йолуш йолу и цӀераш, цу массо а цӀерашца гӀо лохуш, беркат лохуш, дӀаболабо-кх аса хӀара болх боху маьӀна ду-кх иза. Цул тӀаьхьа элира цо: اعلم رحمك الله. Шен жайна дӀадоладешчу хенахь дуьххьара аьлларг дара цо: اعلم, довзийла, хаийла, رحمك الله, АллахӀа къинхетам бойла хьох. И хӀун боху, كما أشرنا في المقدمة, вай хӀара дашна хьалха юьйцучу хенахь, хӀара жайна билгалдешчу хенахь, хьахдира-кх, ишар йира-кх, أن من عادة المصنف, хӀара жайна яздина волуш волу Мухьаммад ибн Сулайман Тамими, цуьнан Ӏадатах ду-кх, хӀун дара иза, أنه يبدأ بالدعاء, цуьнан гӀиллакхах дара, цуьнан Ӏадатах дара хьуна, шен долош долу жайна доӀа дарца, хӀара доьшуш волчунна, хӀара карахь эцначунна, хӀара хезачунна доӀа до-кх цо даимна. Цундела дуьххьара долади цо доӀа дарца шен къамел. لطلبة العلم ويسأل الله لهم الرحمة, иштта АллахӀе доьху цо, хӀара жайна хьаэцначунна, доьшучунна, цунна АллахӀа цунах къинхетам бар доьхуш доӀа до цо. وفي هذا دليل, хӀокху дешнашкахь, хӀинца цо и доӀа дар, оцу дешнашкахь, масала, вайна хӀун далил гучудолу, цо иштта доӀа деш хилар, иза, цу хӀумангахь хӀун далил ду вайна боху шайхано, دليل على رحمة علماء أهل السنة والجماعة بطلبتهم. Вай ахьлу сунна вал джамаӀа болуш болу Ӏеламнах. Ахьлу сунна вал джамаӀа болуш Ӏеламнеха, церан къинхетам гучуболу-кх Ӏилма Ӏамош болу мутаӀеламашца, къаьсттина иштта кхидӀа долу халкъа юкъара нах, бусалба нахаца болуш болу къинхетам гучуболу ахьлу сунна вал джамаӀа болуш болу Ӏеламнех. ШолгӀа, أن الدين الإسلامي مبني أصلا على الرحمة. Кхин хӀун гучудолу вайна, хӀара ислам дин доьгӀна ду-кх хӀара, лаьтташ ду-кх хӀара, цуьнан бух бу-кх على الرحمة, къинхетам тӀехь лаьтташ ду-кх хӀара дин. Иза а гучудолу вайна боху хӀокху шайхана дешнашкахь, цо вайна гучу ма-даллара, вайна ма-гарра, доӀа до-кх цо даимна хӀара жайна доьшучунна, Ӏамошчунна, АллахӀа къинхетам бойла хьох олий, доӀа дарца дӀадоладо цо шен къамел. Цул тӀаьхьа шайхано боху: الثانية العمل به. ШолгӀа болх хӀун бу элира цо, шайхо шен жайнахь, хаа дезаш, довза дезаш, важиб долуш долу хӀуманах, и хӀун ду элира, العمل به, оцу Ӏилманца Ӏамал яр. Оцу Ӏилманца Ӏамал яр. Вай хьахдира-кх Ӏилма хӀун ду элира вай, هو معرفة الحق بدليله وضده الجهل. Вай элира-кх Ӏилма и хӀун ду, АллахӀ вовзар, цуьнан пайхамар вовзар, иштта хӀара дин довзар шен далилашца. Ӏилма и хӀун бохург ду, هو معرفة الحق, хьуна бакъо йовзар, بدليله, далилца. Бакъо хьуна йовзар далилца. И бохург ду Ӏилма, وضده الجهل. Амма оцу Ӏилман дуьхьал догӀуш, бӀостанехьа догӀуш долу хӀума хӀун ду? الجهل. ЖахӀл ю-кх иза. Хьуна ца довзар ду-кх иза. Ӏилма хьоьгахь ца хилар, хьуна ца довзар, цунах хӀун олу? ЖахӀл, жахӀл олу-кх цунах. Ӏилмана бӀостанехьа догӀуш долу хӀума ду иза. Амма Ӏилма вай ма-аллара, معرفة الحق, шайхо ма-аллара, معرفة الحق بدليله, хьуна бакъо йовзар ду хьуна далилца. Цул тӀаьхьа العمل به элира-кх вай, оцу Ӏилманца ахь Ӏамал е еза хьуна аьлла, хьахийра-кх шайхо шен жайнахь. И хӀун бохург ду, قيل في بيان العلاقة بين العلم والعمل. Оцу Ӏилман, Ӏамалан юкъахь йолуш йолу зӀе. Ӏеламнаха хьахийна-кх и муха зӀе ю иза, يهتف العلم بالعمل. Цундела аьлла-кх Ӏеламнаха: хьоьгахь долуш долу Ӏилма дуй, оцу Ӏилмано кхойкху хьуна, мохь туху хьуна цо بالعمل, Ӏамал е аларца. Ӏамал тӀехьоьхуш ду хьуна иза, хьоьга кхойкхуш ду хьуна иза, хьоьгара Ӏамал лоьхуш ду хьуна, Ӏилма хьоьгахь далахь, Ӏилма Ӏамийнахь, Ӏамал е олу цо. فإن أجابه وإلا ارتحل، وإلا ارتحل. Нагахь санна ахь хьайгахь долу Ӏилманца Ӏамал ехь, иза Ӏилма соцур ду хьоьгахь, وإلا ارتحل. Ахь Ӏамал ца ехь, хьайгахь долу Ӏилманца, Ӏилма дӀагӀур ду хьуна, пайда хир бац боху маьӀна ду-кх иза. ХӀунда аьлча, فلا فائدة في علم غير مقترن بعمل. ХӀунда аьлча хьан долу Ӏилманах пайда ма бац хьуна боху, дихкане дацахь, хоьттане дацахь Ӏамалца. Ӏамал хьо еш вацахь, пайда бац хьуна хьох долу Ӏилмах. فإذا تعلم وجب عليه أن يعمل. Нагахь санна ахь Ӏилма Ӏамадехь, довзахь, хьуна тӀехь ваджиб ду-кх أن يعمل, Ӏамал ян оцу Ӏилманца, وإلا كان فيه شبه باليهود. Ахь Ӏамал ца яхь, хӀун хир ду оцу стагехь, тера хир ву-кх иза, وإلا كان فيه شبه باليهود. Жуьгтех хӀуманах хӀума ду-кх цуьнгахь, царах тера ву-кх иза. ХӀунда аьлча, لأن اليهود عندهم علم ولا عمل. Вайна ма-хаъара, уьш милаш бу, шайна тӀехь оьгӀазло йолуш бу уьш, вай Суратул Фатихьа дуьйцучу хенахь олу-кх, Аллахьига вай ма де олу оцу тобанах, غير المغضوب عليهم. Я Аллахь, тхо дан а ма де ахьа шайна тӀехь оьгӀазло йолуш болу тобанах. Уьш милаш бара, жуьгтий бу уьш. Цаьргахь Ӏилма ду, ولا عمل, Ӏамал яц цара еш. Аллахьа аятехь билгалдина иза: يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъволуш волу пайхамар вуй хаа ма хаьа царна. Аллахьа боху, царна хьо вевза хьуна, كما يعرفون أبناءهم. Шайн доьзалш ма-бовзара хьо бакъволуш волу, Аллахьа ваийтина пайхамар хилар девза хьуна царна, делахь а тӀаьхьабозуш бац уьш, Къуръанца Ӏамал ца йо цара, Делан элчан суннатана тӀаьхьабозуш бац уьш. Цундела оьгӀазло ю царна тӀехь. Цундела хӀокху умматехь волуш волу стага Ӏилма а долуш, Ӏамал еш вацахь, хоийла цунна, цуьнгахь цхьа хӀума ду-кх, тера ву-кх иза, цхьана хӀуманагахь веана иза, жуьгтех долуш долу хӀуманах, цаьрца веанах, царах тера ву-кх иза, والعياذ بالله, Аллахь лардойла вай. وأول من تسعر به النار ثلاثة. Цул тӀаьхьа боху цо уггар дуьххьара шена ша жоьжахати чу кхуссур верг, цӀе хьалатухур ерг, жоьжахати цӀе хьалатухур ерг кхо тайпа ду-кх уьш. عالم تعلم العلم ولم يعمل به. И мила ву иза? Ӏелам стаг ву иза, Ӏилма Ӏамийна, оцу Ӏилманца Ӏамал йина воцург. Хьадисехь Делан Элчано хьахийна ву-кх иза, кхо тайпа ду аьлла-кх, царна юкъахь عالم, Ӏелам стаг ву хьуна, оцу Ӏилманца Ӏамал ца йина. Яъни Делан дуьхьа ца Ӏамийна-кх цо иза, рияан, цӀерна, сумӀатан, цӀе яккхийтарна, нахана гайтархьама, والعياذ بالله. Царна тӀера дӀадолийр ду аьлла-кх и Ӏазап Аллахьа субхьанаху ва таӀала. Иштта муджахӀид, Делан новкъахь гӀазот динарг ву аьлла, вайна ма-хаъара. Иштта сагӀанаш даьхнарг, и ша йолу Ӏамал, и сийлахь еза Ӏамалш Аллахьан дуьхьа йина хир яц цара. Царна тӀера Ӏазап дӀадолийр ду хьуна цу дийнахь, къематдийнахь, Аллахь лардойла вай. وقال الشاعر, шаӀира, илленча, цхьа Ӏарбойн илленчо аьлла-кх хӀара, хаза цхьа байтанаш ю хӀорш, Ӏеламнаха яьлла ю хӀорш. Делахь хӀокхун маьӀна хаза маьӀна долу дела, нийса маьӀна долу дела, вай дуьйцуш долу хӀуманца догӀуш маьӀна долу дела, и хӀун дешнаш дара хӀара байтанаш ю-кх уьш: «وعالم بعلمه لم يعملن», цо боху, Ӏелам стаг шегахь долу Ӏилманца Ӏамал еш воцург, «معذب من قبل عباد الوثن». ЦӀуьшшана Ӏибадат деш болу и мушрик нах, и керста нах, царал хьалха Ӏазапе лоцур ву хьуна аьлла. Иштта кхузахь лууш долу Ӏилма, Ӏеламнаха хӀун боху, и муьлха Ӏилма ду, Ӏилмул ваджиб, ваджиб долуш долу Ӏилма дуй, цуьнца я ма еззара, шен баьхкамашца Ӏамал еш вацахь, цӀенна АллахӀан дуьхьа йолуш Ӏамал, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатаца йогӀуш йолуш Ӏамал еш вацахь, вал-Ӏиязу биллахӀ, Ӏазапе лоцур ву-кх иза кхидолуш долу халкъашал хьалха. والله تعالى أعلم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.